Dai Maya, a vedere Dov'è Maya, dai dentro, dai Maya, vieni Dov'è Maya, fai vedere, vieni, vieni, andiamo Dai, dov'è, fa vedere, vieni, dov'è Fa vedere, vieni, fa vedere, dai Dov'è Maya, dai Maya Dov'è Maya Fai t'a Vieni, fai t'a Fai t'a aspetta aspetta maia vieni su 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 eccolo lì vaffan bagno va un po rovinato cosa c'hai maia dai che l'abbiamo trovato aspetta